أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال: العلم, гӀалам. الغالب عليه, гьелъулъ гӀемерисеб, гӀаламалъулъ гӀалам гӀемерисеб букӀунеб къагӀидаха, أن ينقل, жиб гочине гьаби буго, жиб бачин буго, عن اسم, жинсалдасан. Аслула исму жинс букӀун, гьелдасан, гьебмехалъ бакӀги хисизабун, гочине гьабун гьенисан, гьаниб бахъине гьабун гӀаламлъун тана. ГӀаламлъиялде бахъине гьабун гьаниб гочине гьабуна. كجعفر, Аллагь релълъун. وقد, цин-цин, ينقل, гочине гьабула гьаб, бачуна гьаб, عن فعل, كيزيد, Аллагь релълъун. ФигӀлуялдасан, глаголалдасан. وقد, цин-цин, يرتجل, бачӀинахъего тола. Аслуялдаго гӀаламлъун тола гьаб, كغطفان, Аллагь релълъун. أقول: لما فرغ المصنف, ватӀалъидал, من الصنف الأول, тӀоцебесеб бутӀаялдасан, доб 15 бутӀаялъул, شرع, лъугьана, في الصنف الثاني, кӀиабилеб бутӀаялъулъе, يعني العلم, гӀаламалъулъ. فقال, гьес абуна: الغالب على العلم, гӀаламалъулъ гӀемерисеб буго, أن ينقل, жиб бачин, عن اسم, жинсалдасан, كجعفر. Кинанжияб исму жинс букӀараб. فإنه وضع أولا, тӀоцебе гӀараб мацӀалда гьаб ЖагӀфар абураб рагӀи букӀана, гьабсагӀаталъги буго гьаб батӀаго, للنهر الصغير. ГьитӀинаб гӀор, лъар, гьеб рукьезе, речка абураб магӀна кьола. ثم, цинги, نقل منه, гьелдасан бачана, وجعل علما لرجل, чиясда цӀарлъун тана. КӀиабилеб вадгӀу гьеб ккана гьелъул. وقد, цин-цин, ينقل العلم, гӀалам, гьала бачӀин, гочине гьабула, عن فعل, фигӀлуялдасан, كيزيد, Аллагь релълъун. فإنه, хӀакълъун гьеб Язид, في الأصل, аслуялдаха, في أول وضعه, гьеб ккола мударигӀу زاد. زاد абураб мазиялъул мударигӀ زاد يزيد, فنقل منه, гьелдасан бачана гьеб, нахъе бачана, وجعل علما, цӀарлъунги тана, لرجل, чиясда. Нахъе бачана абун гьаб. МударигӀлъунги буго гьаб. Махла гӀаламлъиялдеги бачана гьабасул. КӀиабилеб вадгӀу кьуна гъолъубе балагьасилав. وقد, цин-цин, يرتجل العلم، أي يجعل في أول وضعه, жиб тӀоцебе гӀараб мацӀалда жаниб магӀна кьезе лъолеб заманалда гьабула гьаб бачӀинахъего علما, гӀалам хӀисабалда. من غير أن ينقل, жиб гочине гьабичӀого, عن شيء, цогидаб жоялдасан, كغطفان. فإنه, хӀакълъун гьаб буго, гьабха, وضع أولا, бачӀинахъего тана, علما لقبيلة, цо къабилаялда цӀарлъун. ТӀубатӀи магӀнаги гьаркьуларо. فالعلم, гӀалам, хӀасилалда, إما лъуни منقول букӀуна, كجعفر ويزيد, أو مرتجل букӀуна, كغطفان. والمنقول, гочине гьабурабги, إما лъуни من مفرد букӀуна, أو من مركب букӀуна. والمفرد, муфрадаб, إما лъуни من اسم الجنس букӀуна, وهو الغالب, гӀемерисебги гьеб буго. ГӀемерисеб гӀалам букӀун буго гӀарабазулха гочинабураб, цогидаб магӀна кьолеблъунги букӀунеб. Гьеб мехалъ гьебги букӀунеб буго гӀемерисеб, аслула исму жинслъун букӀараб, гьеб мехалъ муфрадаб. كجعفر. وإما лъуни من فعل ماض букӀуна, كشمر. Гьелдаса бачараб букӀуна, فإنه, гьеб, في الأصل بمعنى جد абураб магӀна кьолеб, цӀакъ бахъана гьеб мехалда. ЯхӀ баччана, жигар бахъана абураб магӀна кьолеб мади буго. ثم جعل, цинги гьабуна, علما, цӀарлъун, لرجل, чиясда. أو яги مضارع, мударигӀлъун бугеб фигӀлуялдасан бачараб букӀуна гъоб, كيزيد. أو яги من أمر, амруялдасан накълу гьабураб букӀуна, كأسمت, алда релълъун, بكسر الهمزة. Авалал бугеб гьамзаялда касрги гьабун. فإنه гьеб اثبت في الأصل буго أمر من تثبتуялдасан бахъараб. على وزن تنصر. تنصر تفعل абулеб вазнуялдаги букӀараб, бугебха букӀунеб, بمعنى تسكت абураб магӀнаги кьолеб. КӀуцӀун чӀана, чӀун вуго чӀела. Ва чӀун вуго чӀела, чӀана мади букӀина. فجعل гьабуна гьеб علما цӀарлъун, тана гьеб цӀарлъун لبرية цо салул авлахъалда, цо пустынялда. قال أحد цояс абураб, سمع жинда рагӀанила абулев гьанже, гьаб цӀарлъун ккеялъе цо хӀикмат гӀиллаги бицунеб буго гьас. Цояс абулев, سمع жинда рагӀанила صوتا لصاحبه, жинда цадахъ вукӀарав гьудул-гьалмагъасул гьаракь, فيها гьеб барияталда рукӀаго, اصمت абун, абулев вас, цо гьалмагъасаса. Гьанже اصمتалъул اثبت кин гьалъ лъугьараб, وغيرت ضمته, гъолъул даммаги хисизабуна إلى الكسرة. كما غير بناؤه, гъолъул мабнилъи хисизе гьабураб гӀадин إلى الإعراب, игӀрабалде. Лъала амру букӀуна гьаниб мабнияб жо, мухатӀабасул, хӀадирасул амру гьеб буго нилъер мабнияб жо. ЧӀван къотӀа. Гьеб мехалъ, гьелдасан гьабуна. Гъоб гӀаламлъун тараб мехалъ мугӀрабаб лъугьунарищ гьаб? Гьеб мехалъ гьеб бинаалдасан игӀрабалде бачӀараб гӀадин, авалда букӀараб дамма касралде сверун. Гьанже والمركب, мураккабабги имиялъуни иснадий букӀуна. كتأبط شرا. Цебе буго нилъер фигӀлу фагӀил мубтада хабар. Гьанже تأبط شرا буго нилъер фигӀлуги фагӀилги мафгӀулги. فإن معناه буго في الأصل, аслуялдалъул магӀна букӀана гӀаламлъун телалде. أخذ تحت إبطه شرا абураб магӀна. Къолакь, къоркь ккуна شرا квешаб жо, квешлъи. فجعل гьабуна гьаб علما цӀарлъун тана гьаб لرجل أخذ تحت إبطه. Къолакь жинца ккурав حية أو سيفا. Борохь яги хвалчен. Борохь къолакь кквей буго суал. Ав яги идафий букӀуна гьеб كعبد الله-алда релълъун. أو غيرهما яги идафа гуреб, я иснад гуреб, я иснадияб гуреб, я идафияб гуреб мураккабаб букӀуна. КабагӀлабакаялда релълъун. Гьанже гьалда абула мазжияб абунха. Мазж абулеб ккола халтӀ, ихтилатӀ, жубазаби. КӀиго, щибго хурхенго гьечӀебха. Цо щибго отношение гьечӀеб кӀиго рагӀи данде кьамун цо жо абулеб. فإن بعل اسم буго لصنم, хъанчалда цӀар ккола гьеб. والبكاги مصدر буго بمعنى الدق, кӀутӀи, тунки, кьаби абураб магӀна кьолеб. فجعل гьабуна علما цӀарлъун لبلدة цо шагьаралда. وللعلم гӀаламалъе буго قسمة أخرى цойги бикьи. Цойги батӀасе бикьизе бегьула гьеб бутӀабазе. وهي гьеб къагӀидаги أنه доб гӀалам إن كان فيه гьелда жаниб батанани مدح أو ذم я рецц, я каки, магӀна халабун гьеб кьолеб батанани, فهو ккола اللقب. كمحمود وبطة. МахӀмуд ва гьажи веццулев варав, жиндир рецц гьабулев. Жиндир гӀадамаз лъикӀал рахъал рехсолев, жиндир рехсезе гӀемерал лъикӀал рахъал ругев абураб магӀна буго гьеб. Ва битӀат гьавулеб жо, гьеб буго гӀазимул батӀни, чехь кӀодолавулеб, каки гьечӀищ. Ва илла, гьанже магӀна халабун, я рецц, я каки гьечӀо. فإن كان أوله, гьалъул авалалда батанани أبا وأما, ай, أو أما винчӀищ ба. Гьа, абу яги умму абулеб рагӀиха, цо-цояс тӀаде ибну, бинту гьебги жо балагьа. فهو ккола الكنية، كأبي عمرو وأم كلثوم. Ва илла, гьебги гьечӀо, я магӀна халабун рецц каки гьечӀо, я авалалда абу умму гьечӀо, гӀаламлъун буго. Гьеб щиб гӀаламха гьеб? Гьаб бикьулеб къагӀидалда рекъон гьеб буго ал-исму. Гьелда абула гьаниб исму абунха, كجعفر. والحمد لله رب العالمين.